Bonjour, la pomme de terre et la carotte. Je coupe la pomme de terre, les carottes. Comme tout le monde le sait, les carottes sont trop dures. J'ai l'impression que je coupe du bois. Je dois trouver une meilleure idée. Comme ça, les lamas aiment les carottes. Je suis allée dans une ferme de lamas quand je voyage à Los Angeles. Un lama a caché beaucoup de salive sur le crayon, mais il a été très poli avec moi. Oh là là! Un petit morceau de carotte est tombé ici. Je prends ma main. Je vais le sortir avec un coupe-dent. Voilà. Le poulet. Ce morceau ressemble à Rattler de Star Wars. Il est moche, mais il est gentil et courageux. C'est un bon grand frère pour Grogu. J'aime Grogu. Il est trop mignon. J'ai coupé le poulet. Enfin, je n'accepte pas les critiques. Mets de l'huile dans le poêle, mets le poulet. Ressautez le tout. Ajoute du vin de cuisson, de la sauce soja. Souffle. Verse de l'eau, mets le carotte. Mets du curry. Mets le pomme de terre et le poulet. Maintenant, je vais passer la sauce tomate. Pain neuf. Ça va mijoter pendant 30 minutes. C'est prêt. Ça me fait penser à蛋包饭. Je fais une omelette fine. Mets la couche d'œuf sur la riz. Mets le curry. Voilà, parfait. Au revoir.